Nkauj ntxhais, koj cov dib no mas qab tshaj plaws li os. Cov dib ko yeej qab kawg thiab os, cov dib ko yog kuv niam peb cog rau hauv vaj xwb. Los, nkauj ntxhais, es koj tsis tuaj nrog kuv nyob li no es, tsam koj niam lawv paub lawv cem koj ne. Kuv niam lawv tsis cem os. Los, koj tsis rau rau sib noj dib, ib pliag no wb yuav rov qab mus saib ib tug dua. Ua li ntawd, es koj yuav tuaj nrog kuv nyob ib hnub los yog koj nyob ib chim koj mam mus? Kuv nrog koj nyob ib hnub yuav luag tsaus ntuj tso kuv mam li rov qab mus tsev. Ua li ntawd los. Kuv niam peb twb ua hauj lwm tag lawm kuj tsis muaj dab tsi ua lawm es kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus saib dab laug lawm ces kuv tuaj xa txiv hmab txiv ntoo tuaj rau koj noj xwb. Zoo mas nkauj ntxhais, es nej ne ntu no nej ua hauj lwm li cas los? Peb kuj tsis muaj dab tsi ua thiab os, tom tsev cov tub mab tub qhe lawv kuj ua hauj lwm tag lawm thiab, kuv kuj tsis muaj hauj lwm ua lawm thiab kuv thiaj li tuaj. Nkauj ntxhais, ua cas ua nej yug los muaj niam zoo niam zoo txiv, ua cas ua nej yuav tau nyob muaj tub mab tub qhe los ua hauj lwm, es tub ntsoj tub ntsuag zoo li kuv no xwb es tas twg kuv lub neej mam li hloov. Muab xav los mas tu siab tshaj li nkauj ntxhais. Txhob tu siab os tij laug Vaj Thoj, peb ua neej nyob yeej tsis paub lub neej tom ntej, koj sim ntseeg koj tus kheej ib hnub txoj kev npau suav yeej yuav tsum los txog xwb los mas. Ua li ntawd nkauj ntxhais, kuv ntseeg koj.